lo ke. Netum along nangdun non lake nangtum nangche-o-e pin ta choklo. BJP pen che-o non pusi neli pule chu pen ta Tuliram Ronghang aphan ke. Lalo, alam angki. Chalo sir. Tum social media pen chenglok nanglitum constituency kadokave lang tame. Karbi Anglong along constituency 26 do. Lapen ke LC along constituency 21 do. Nelitum kedam si ke-un-e. Lasi non nelitum APHLC Central Committee a leader atum anta chethak jamlo non. Lasi non nelitum dak pini vanglo, lapen non Vice President ha Chokihola damlo. APHLC non ason atha joining. Itum asar J I Kathar abang ha Langhin constituency damlo. Angtong abang ha Hamren damlo, laso si chethak jamlo. But NC along anta non abang ke itum control un-elo. Lasi nanglitum social media kelang ba chinilo lapen ke nanglitum birta en tame non ke BJP atum abang ke rong masi lutdun-e. Abinong ke rong amat lutdun-edetlo, lasi latum non abang ke kether kehap Orunodoi nangpipe pen chenglok. Lapen ke la tangka poisa pen kebai lahai asai si non klembom. Lasi rat atum abang ke non abang ke APHLC aphan masi non abang ke aning kachingsam de-un-e. Karbi Anglong arlo lapen Dima Hasao arong tin sitame non abang ke APHLC aphan nangkecherap nangchitu masi nangbatpak. Lasi labang khang un-elo labang ke. Development alam ta jukok lo. Lasi non ke la welfare scheme. Laso scheme pen jok lake central scheme lake. Lake komane BJP le kipi pu kali. Komane Congress le kevan pu ta kalilo, lake central scheme lake, social welfare scheme. Halabangso scheme pensi latum chonghudunsi la rat aphan pemanghu. Lasi lake therak meme lapen ke itum akhei aphan lapuson keduk kerlak arat aphan nangchongthui bom abang ke la BJP atum ke ington melo. Lapen aron ta ave lake. Election Commission pen same lake aron paselam detlo, 2007 aningkan mesi aron selam, halabangso aron mesi pini arni suli bomlang. Je la model code of conduct dolo pulote la elected member atum ke rat aphan Orunodoi tangho, election apoisa nangpiji tangho, election PMAYG hem nangronji tangho, ration card nangpiji tangho, lahai hui kechak longlelo. Lasi latum aron tong kachinine binong le, mate chini pen tong keklem le. Lasi alangtum aron chininedet pulo tangte alangtum la 2007 Election Commission pen kepangdak aron abang latum lang nangpo. Lapen alanglitum jongsi ako intentionally si keklem pote lake aron ateng pen alangtum koson latum law and order atum inside latum. Pini nelitum DC along itum complaint pidamlo against Amarsing Tisso lapen ke Tuliram Ronghang aphan. Nelitum laso alam lo. Alanglitum non la model code of conduct chengdobom un ahutsi alangtum Orunodoi nangpiji tangho, job card nangpi tangho, ration card nangpi tangho, lahai hui alam pensi rat aphan pamanghulo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung ke lahelo, Karbi Anglong arat chini nangji, la ration card, Orunodoi, lapen ke PMAYG hem ke lake BJP sorkar pen kipi kali, lake central a-scheme, labang ke madu asorkar le vang sitame lake longvekpo. Lasi nelitum mathalo, APHLC party pen kecherai dutlo. Nelitum party vanglo pulo tangte adon tinsi sakuri abang ke kejoi amatsi pilapji. Hala halo. Lapen ke inglong akhei do-an aphansi contract punon, supply akam punon, lapen ke bepar beha kechoklem avarsai do-an sitame alanglitum aphansi peklem longchotji pusi Central Committee pen cherai dutlo. Lapen ke women atum aphan, self help group atum aphan kapachingthurji aphan, latum BJP atum ke 10,000 nangpiji pusi kechak kedi, lata long long longle pipi pe matri. Sita APHLC party pen jongsi dak pine party kevanglo, jakong kevanglo pulo tangte self help group atum aphan lakh 1 lakh 1 abang ke lake pivekpo pusi cherai dutlo.